Buenos días. Hoy es sábado, 4 grados. Ha salido el sol, pero sí, hace mucho frío. Y mira, aquí está el río, que voy por la orilla caminando, porque hoy voy a andar. Voy a caminar, que también me gusta mucho caminar por la naturaleza. Y hay una niebla por el río y mucha humedad. Pero voy caminando deprisa porque estoy acostumbrada a correr. Pero bueno, a veces también me apetece caminar. Y voy caminando por un sitio maravilloso siempre. Me encanta. Esto es un parque natural que no pueden pasar coches ni pueden pasar nada. Hay ciervos también. Hay ciervos, jabalíes, conejos, de todo. Te puedes encontrar un ciervo, que más de una vez lo he visto, y aquí lo tienen todo como muy a estilo salvaje. Y luego la playa que está ahí cerquita, que ahora voy para allá, pues ahí también es una playa que no, en el verano, ni ponen chiringuitos, ni ponen nada. Y luego es una playa grande, que tú vienes tomando el sol, pones la toalla y la gente está a retirar de ti a 200 metros. No te molesta a nadie. Es tan grande y tiene dunas y en fin, muy bonito. En el verano tiene un problema, que hay tramontana. En el verano, cuando va llegando a las 12 o así, se empieza a levantar tramontana, porque aquí en esta playa pues hace mucho deporte de agua, con vela, en fin, con ese deporte que va con tabla, pues ese. Y hace mucho viento, entonces te tienes que ir, porque si no el viento te entra la arena, bueno, en fin, mira, el río. Se ve como niebla que está pegada abajo el río, O sea, en fin. Y nada, mira el sol. Fijaros qué bonito. Ay, qué alegría de sol, hijo. Oh, Dios mío. Bueno, aquí voy. Por la orilla del río voy. Eso es un embarcadero pequeño del ayuntamiento del pueblo este, que es muy pequeñito. Y ahora el río va ahí un poco más adelante, está la desembocadura del río al mar. Y nada, aquí voy. Precioso todo, claro. Naturaleza, no ves nadie. En el verano ves más gente corriendo y haciendo deporte, porque hay campings por ahí arriba, la parte esta de arriba, y entonces la gente que viene pues hace deporte, sale a correr, a caminar. Y bueno, de aquí del pueblo también, pero bueno, ahora en el invierno por la mañana temprano no sale nadie, sin que voy sola. Y aquí voy tapada porque es que hace mucho frío, las orejas se me quedan heladas, ¿sabes? Se me quedan congeladas. Ay. Bueno, os dejo, luego ya os grabaré algo más. Pasad un feliz sábado a todos y todas. Un besito.